Hello, you guys, and welcome back to my YouTube channel. My name is Salah. Please don't forget to subscribe, comment, like, and of course, to make sure that you do share this video. So, we saw Queen Nandi, of course, revealing that she has been kicked out of the house that she lived in because she could not afford anymore to pay rent. And according to this landlord who has spoken out, she tells her very side of the story and said that Queen Nandi lied to the public as you know she went into that house but didn't live in it for quite some time, and she was just there to film her own show, and her contract ended. Saying that she lives a very fake life, you guys. Wow, this lady said quite a lot, of course, exposing how people actually live, especially celebrities, Nina. And you could tell from her face that she was actually telling the truth. Let me not say very much, but quickly insert this video. Before I do that, of course, engage your thoughts with me in the comment section down below and subscribe if you haven't yet done so, so that you do not have to miss out whenever I try to upload a new video. Reality show. Ziproofu zonke ezi. Unandi beshuta just for 8 weeks. Yonke nansi ne-disagreement ndinamapolisa nansi. Ayo yam naye ikhona la company bishuta. Bathi makasayine because ebezawushuta. Unandi after that she doesn't want to go out. I-reason sithini wayisa rent exesha elingana ithi 8 weeks. 8 weeks. Okay. Befanele uphumile nge-7 kaJuni. Edala sisiza nalapha namapolisa ethetha naye ukuthi endihlukumeza bize neetshomi kugcwale kwenziwe neepati. Andinguye umuntu wepati, ndiyazikhonzela. Athetha naloo nto abantu abasenziweyo ba-10 bathe I've been coming here for 4 days. Bendilala kabhuti wam Unandi undixele. Ifurniture yakhe ifike njani ba? Ifurniture yakhe uthe ucela kubekho part of ifurniture yakhe so that abantu bacinge yindlu yakhe kuba besazi ifurniture yakhe. And mna kube beshuta nam ndavuma kanti andiyazi bamuva in ogqiba waxoka So yimake uye wathini wena ngoba shuta ubuhleliphi? Ndibona kwi-cottages phangasema. Kune-cottage emva but bendifake ifurniture yam enye ifakwe emarumini but bendiyo-ordeyinwa ngo-April. So njengoba bendiyo-ordeyinwa ngo-April and then benzawubuya nge-KZN, so ixesha labo lohlala it was a short time, like 8 weeks. Ndibuye kushiyeke ngokomthetho, ndibuye nje sekushiyeke almost 2 weeks okanye less than 2 weeks. So for me bendingazibapha umntanam usesikolweni eteshapa. Umntanam akakwazi uze ekhaya. Unandi forcefully akafuni. After ndi-ordeyiniwe bekufanele into yokubana ndiye nanantsika kwenziwa i-celebration. Ifemeli amize bebezawuza. Unandi akafuna uphuma, mna ndandibanike a-week after. Aba bantu abathendisayo 2 of them ngokhazini bam badiniwe. Kukho ubrother wakhe ndimbonile brother wakhe laa brother wakhe bebavulele necase apha. Bathi xa bethetha ndine-proof sis, the house I've renovated it uba bendiyithenga indlu sasivumelene nalowa wasemalawi wasemalawi. original owner. And then they find out into yobana uyandibhobha. Bendibhatala ii-bills ezingaka zombane oo-12,000 oo-8,000. Bandizikhweshina kwazovala umbane, ndibuza njani. And then I went to kwamasipala bathi they need to mandifuna i-power of attorney. Ndabaxelela istori bathi hayibo sisiyabro bandibonisa uba hayibo lo mntu ubhatalisa izikweleti zakudala. So basically the owner wanted to scam me. So mna ndayakwela ndathi ndicela i-power of attorney. Remember the story sehouse, it was because i-reason ingakabi khange bekho kwimagama lam ndandinyusa ndize ndayothatha le fowuni ndandingenazikweleti mna, even a car bendithenga cash. So kwathiwa noba ungenazikweleti but ikho iscore for ubana i-credit score ufuna kube ndandiyenza ne-agent uthe waxoka. And then there we did it verbally but kwabakho nee-emails uba ndingarenoveyitha. Sisi ndinee-pictures. I renovated the house in 4 days. Babelala phaa abantu. So I think sisi assume uba ndirich okanye ndimali. So they wanted to scam me. So what happened is when they did that, ndabuza avalwa njani amanzi. Why kuzovalwa amanzi kodwa ndiyabhatala? I went to kwamasipala ndafuma umbane. Xa ndifaka umbane usithi zero ndambuza kanti babe yonke into babe wena amanzi babe yonke. Ndinee-emails that I gave to the lawyers ukuthi mna guys I cannot be involved in such. That was the reason that the house was never. That I'm a South African. I'm not gonna gang with non-South Africans to rob South African government. I've got those emails. Go April we went to court. Bebethi bayani-evict.
ayiwa ecourt yadismisswa i-application yakhe andiyazi ke njani like and then from there uNandi beshuta ndaxelela the lawyers ukuthi John uNandi yima udibene le company lena idibene njani nawe Okay. kwenzeke njani ze yes bayofika but kulaa isikhumbula isitori sikacwecwe yes I'm the siyasikhumbula woman who was helping behind the Oh, project. I'm a okay. youth and a child developer by profession. Okay. Right? And ndiyanceda kakhulu nento ze-gender based Okay, studies okay. zabakho abantwana. And then ngelaa xesha likamakacocwe kukhona iqala itrend uNandi wake waivictwa ecaweni eBedford View ndabona kuthiwa ndakhumbula kukho abantwana ndazama umritsha out ndingabonisa neproof apha xa ndimritsha out uNandi and then akamphendula immediately ndinewari yabantwana and yayimbi then laa emva nto koko wangatsho xa ndithi conference call. Kulaa conference call kamama kaCocwe ndibone mos bayibonile inamba ndinethi Queenland. That was the story. She came like, oh, nguwe approach athi jonga sisi ndinazo nazi ii-messages zethu. Wathi ufuna indlu yorent. Ndahamba ndayomviwisa eBedford View ndimane ndiviwa naye. That's how I started to see Queenland. Ndamfumana ehlala eKensington eberenta kwi-guest house iroom eyi-1 behlala bonke nabantwana nomyeni wathi barenta 800 and something ndithi ke mna hayi man that's not wise le 800 and something ungayibhatala for i-rental njengoba ebendiviwa naye athi kume unestress uqala i-reality show akananga yoyishutela fanele eshuke emandeni ibe imandeni i-next week ingomso no next week okay yeah. Ambonise indlu athi kuyafanele anantsike ashute nendlu ashute kule ndlu le ndlu around Rosettenville thina you that's not a safe area for abantwana mna ke my concern is always kids. Abantwana. Even ngoku njengonandi ndithunyelwe ividiyo mna ndiyotrend kanandiyana esithi mna ndixela abantwana uNandi utixele abantwana evumini phaya endlini njengoba bekhutshwa into zakhe batsha babhuti babo bathixele waphuma ngemva ndathi ndicela nize nizokhaba ungayendlini ngoku ndingakusa ndathi mabakhaba umnyango bakhupha abantwana because I cannot be a child developer. Uphinde ngoku kuthiwe uthixele ndiyacela abantwana bakhutshwa baphume kade ndabonile yakhe Oh, lady Thetha, itshomi yakhe le iloya yakhe nguNangamso nabo first day babeseboyi-20 now uNangamso ndimfowunele inantsika i-production nansi inantsika jonga sisi nansi i-production yabona isithi uNandi akafuna ukuphuma abayazi baba bathini bazawubamba imali yakhe ndamfowunela uNangamso le lawyer yakhe le tshomi yakhe bagenga against uNandi yazi uNangamso aze athi iwesba uNandi enzele nto nyhani uyayinida i-property ndithi ke nakunandi if angathetha kakhe nam I can even assist afumane indlu that was a temporal arrangement siye shooting not for Nandi to stay wathi uNandi akafuna abantu babone uba yondlu yakhe that's how she moved the furniture in namosile ndiyazi uba kuyashutwa and bayi-reality show awunayicinga ubana uzawuyindlela angenanga Nansenye, yabona, this is the production yabona ndisibonela amapolisa from my phone bathi abayazi what to do uNandi akafuna ukwenza nto they've done their best yho sisi yambi into injalo ke sisi yho uphi ngoku ebezile na kuthiwa undlulele necase kuthiwa uthi nenza i-damage of property ngelo xesha ubrother wakho uchapha bendicela izinto zakhe ziphakwe kakuhle isihlangu zikaNandi ndizipakishe ngokwam emabhox enasika kwi-paper bags ndisithi ndicela into zikaNandi zingonwayo i-TV ndathi bhuti ndicela niyibeke phezu kwento i-TV kaNandi uNandi bephusha before after the rise of Facebook bephusha ezaa zinto ezisakaza uNandi zibuyisela so she always and wascreama phandle mna kuze i-security zisithi my neighbors aboBarbara bathi please go and run and check if uvuyi is fine I've never had drama until even idrama okuqala yenzeke uNandi naxesha beshuta phaa uNandi walwa nee-in-laws zakhe ziphume abantu baphumyeni bekhala befuqa isukesi ndabiza ama-security even umntana akho uNandi lwanaye umzalele phaa endlini ndime bebaleka around ndibiza i-ambulance umzalele erumini I've got all the proof bendibaleka around apha sesindine-proof where I gave uNandi 5,000 esithi ustranded for abantwana ndampi 5,000 mna because of kids so now I suffer because of my kindness even abantwana bakhe ndine-recordings apho umyena kadayazi uba bendimrekhoda abantwana bakhe bayazi abanoke ewindweni bathi hayi Auntie Viv we love you babaleka wathi umyena hayi xa umbona ndihleli apha kuthiwa bandigada abantwana bangazi kuyo ndithi itrauma engako unanditraumatize abantwana sisi and use abantu to traumatize innocent souls abantwana bakhe ndini ndithe makuqhatye umnyango ubathixele waphuma ngaphandle the other
other day ndaza amapolisa afika ndilele uNandi wafonela police station wathi ndiyabaharasa wathi mna ndibe i-TV yakhe ndilele amapolisa othuka ndilele. That is why esithi amapolisa awenzi into itshomi yakho afika angayazi kuthiwa andiwazi namapolisa nditsho mina nganamapolisa. sisi Hi guys. Hey, moya ingcwele. Oh, but you know what? One thing that I know, uThixo is the God of the truth. uNandi usibizela amabhadi ngokuxoka ngabantu aba-innocent ngokuskema abantu athi yena uyaskema. And one day she will remember all these bad things that she does to people. Ndimsendele imessage ngenye imini apha ndathi do not bleed to people abathunyelwa nguThixo to help you. Kwaloo nto afundisa abantwana that trauma. It's not fine. Ngenye imini ndandisishopha ndisithi mna ndicele umripota because traumatize abantwana. Ageze le nto ageze umntu athathe amapolisa xa efika egqiba ndigeze abamba abantwana. Jonga wayiblokile sisa wathatha umntana lomngcwama kanje amapolisa afike ebamba umntana wenza ezo zinto blackmail abantu ngabantwana. Oh yini namanzi yo ayisendi yeah. Abantu bayandithumela bayibo uyatranda and I just said God will speak for me. Abanye besithi mandirespond. I don't want to respond to anything. Uyayazi And yonke ndithuka ngensindiso ndazichuzela usindiswa. It was my choice. Wonke umuntu une-choice yakhe. To be born again was my choice and I'm fine with my God. And the same God uzayiveza inyani to the South Africans and everybody. Maybe that's how God wants to. iBhayibhile ithi so ngoku nikhuphe zonke into zakhe zingaphandle zonke ziphumile ubrother wakho nepha akho zikhutshwayo andiyazi but ziphumile ugenga with these people from Malawi abafuna ukurobha mna and then how to ubhalelo sisi wabhala uba mna ndihayijeke indlu yakhe i-court I cannot hijack okanye and make a court to make another decision. After the court she went naloo nto nandathetha ngayo sisinantsi proof uzithunyelwa ndim ezi zinto uzithunyelwa ndim uba ndisithi Nandi andifuni ube nangxaki. So yibona ifowuni yam ibhizi. No, I'm not going to deactivate Facebook. I'm not going to do that. I know the truth. And no, yazi into mawuyenza kutheni ke ungavali comments uvali andizazi noba zivalwa njani. Noba bandixukile abantu I know even God will have time. Noba ndingazifunda ndizokwenzeka nto because zandisabuhlungu ayikho ipheni elive more than ipheni elive somnandi apha ndiyaziwapha epolice station bade bathi yakoyiso ndilele ndidrayive ndiya kooPretoria uNandi ndibhlokha ngaphandle endlela hayi bo endlini le ndimfake kuyo wayoguglisha laa sisi kuba ndimnike this sisi wayomguglisha wazenza ifriend yakhe lo sisi wasemalawi ndiyethini Thixo wami ithi ngibone ukubonisa uNandi ndiyakubonisa mna sisi mna ndithe i-reason esithi exoka ngamapolisa it's because amapolisa asebenza ngeproof. Oh so yenzeke le nto uzoba live ubaleke waba live because ufuna ukwenje and then after ekhapha impahla zakhe ezisakaza ogqiba ungathi kwathiwa belapha epolice station so ufuna ibe ngathi ndamage something ngelo xesha besibhakwe kakuhle uNandi udangerous. uNandi she's very dangerous. iwesi naloo nto ndiwazelaphi kwamabona kudala nithetha indlela ninazo nee-voice notes ndifuna ukubonisa the letter apha bekusathetheka kakuhle after into ye-production ndifuna ukubonisa iletter le bendimthumele yona le abambelela kuyo ngoku efuna yena ufuna uskema mna because mna ndinemali yami endiyirenovate ndino-before no-after ndatshintsha zonke icarpet bani ndalungisa inantsika i-underheat floorings ndathini ndathini sisi jonga laa ndayilungisa ndiza kubonisa ndifuna ukubonisa jonga uNandi andifuna ubonisa izinto jonga uNandi andifuna ubonisa ubuso bomntana uNandi lo efumana umntana uNandi ndabiza unangamso lo ifriend yakhe umfumanele endlini yam ndabakhapha ndibiza i-ambulance ndibaleka for uNandi ebesesibhedlele apha e-4 ways uNandi lo ndibhed ngaye namhlanje uNandi but God will say it. Yabona nantsi le leta wabuza kutheni ndamcacisela bendingazocacisa ubomi bam yayibona imnika i-permission after ndine-court case ndamnika ukuthi in case if xa befika besithi bezobopha ndicela ubanikele nto kwenzela ukwazi uqhubeka ushuti wathi yena yeke usebenzisa yona ke ngoku wathi and then ndamthumela wabuza i-reason ndathi because ndibone lo sisi endifake kwile nto so that unantsike nibe safe. Sivile lakho iside lesitulo